Audio Jungle. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يحسبون الأحزاب لم يذهبوا، وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم، ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah pakor lak lak cúkuriya. Allah taala añáráre dine Islamor mazé raikké aijjó foijjonto. Allah taala añáráre toufik douk, Allar etaat, Rosul sallallahu alaihi wasallamor etaat gorí aró ziyán añárattú jihad gorá forer, jihad tan gorí zaibálla bóli aró Allah taala kobul gorí louk, amin summa amin. Yíanttú nouwá foijjonto ayat guzori zargói. Zibá niki Gozwaye Ahzabor munafikin ókkolor babote. Hóbor zainto sá de ítara bála hóbor noó. Musolman bála asé né yíanor hóbor loito sá de noó. Musolmanoré céc gorí félai faijjé né? Táke añára abai fillok muzahábor mazé, dinor mazé agor dóilla soli faittám. Musolmanolla bóli aró añára tarár hókumotor mazé táa forer, tarár sáñt diya forer, dóilla bodóilla yó gorá forer. Hóde itará ekká céc ói zaitoi, añára din mutabek soli faittám. ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا. Allah taala ye formadde, taráre ki itte tuáñra inde bekar manúic. Zodiyó tuáñrar fúañti zodi táito bóli aró, itará yar agottú yó de luwai luwai accíl. Zeçé diuti ókkol gorá forer, zeçé murca ókkol taráre somoi gorá forer, kintu górot zaito, ikká zaito, luwai táito, ek hotúnani dahá dito, en goitto. Hóde itará tuáñrar fúañti hóde maramari ziyán asé, jihad ziyán asé, yían nogoittó. Kintu goilleyó tuáñráre e haddán dahá dito de, ende gona dito de. Íba hone hoódde? Allaye hoódde. Ehón aiyí báiye Ruáingga ókkolor ikká. Ruáingga báiyain ókkol endilla de buzdil ói giyói añára. Zibá Mok keçahaçi hoó, íba Musolman keçahaçi, asolor mazé foóila foóila bicí jurrator sáte, hímmotor sáte maramari goijjíl. Baade átiyar accíl de Mog ókkolor átor mazé. Fisóttu manúic ókkol zetará norom manúic ókkol aiyér goi, ziyán niki afokor dhála asé. Becá becí manúic ókkol dola óiye, faraibálla bóli, gáñth faraibálla, farai aái no farer, mura farai no farer. Hé duror mazé tinnúa manúic, héçe hoddúr uggúa maiyafua yó, Tatarir mazé endilla uggúa maiyafua accíl. Itaráre buwá góre rakí góttu dua aní aró bekkúnore niyóraiyé. Niyórai niyórai holla uwá, holla uwá, gura fuaindór uor mikká mela mari, lamba 10 din muinna asé, íba lagai diyar, endilla gorí aró. Kessú kessú manúic baccíl, dufi táiyar, mari táiyar. Aijjó boóut zone koddoinna haça, koddoinna haça hoóde dahá za eçé. Héntu basi aiccíl de endilla manúic. Húbohú añáráttu bicí sinta goré de hotá. Ek ziín munafikin ókkol asé yá, húbohú munafikin ókkol dóilla añára óilam de. Edún atrafor mazé fara táiyaró gusí zongor. Átiyar félaféli mukabela nogoillám, bekkín gusí zongor tákilam bou, eháddan durún durún zettót maijjé, añára asé doorai gelam boi. Mongdur mazé 24 farar manúic ókkol dola ói táiyaró Mongdut. Hoggúa Mog loi aró mukabela gorí no faillám. Yar baade yó aijja añárar hálot só hondilla. Tará eri no dibó. Añí mazé mazé hoi, azommiya ókkolóre tuñí 500 tiañ dile zeddúr haçibó, 5 tiañ dile eddúr haçi félaibo de. Yá kafer ókkol hoóde ibín. Baf dakile yó zendilla goríbo, tarár loi aró mukabela goillé yó endilla goríbo de. Aijja añí sinta gorí de báiyain ókkol. Aijja prai 10 bosóror mazé uiththé, 10 bosór. E jihador hotá. Kintu baáz báiyain ókkol, dhoilla bodhoilla tec raiyaró gono gono 2-3 din foijjonto ítara, zitar nam Aziz buli hoi nam asé. Íte lenda filim ókkol añáre diya giyé de. Honnanolla buli aró añí Allar huzur dhaki de yían Allah. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam ki goijjé yían goríbolla hoiyé de yían Allah. Endilla ekkán buzdil ói gelam boi. Lorair mazé yó, hásé harbar yó, aijja mone goijjé né ki kemfor mazé aijjó no fura, kiyólla? Aijja mas 2 mac foijjonto ór mitin ókkolot de. Zendilla mitin óiye ettefak óiye buli hoi, óre giyé de manúic, houwa manúic giyé. No zai, manúic dóradóri, manúic kidnap gora, ei gora, sei gora, ódode zulum ókkol soler. Decór bútore aró soler, decór bútore ne átiyar dóri no fare. Tóile óiye kiyólla? Añí cún gorí hoi faijjum, wallah, billah, tallah. Tuáñra lorai no goró de tolla, Allar dinore basaibálla nosiyot de tolla, añárar uore zulum ókkol iín aiccé de. Tóile e híyan buzáibolla saidde, híyan buzáibolla saidde. Gom maille ki óibo? Duniyar hóbor fúni fúni aró híyan buzáibolla saidde. Yar baade yar agottú ayat ibár mazé giyé goi, e munafek ókkole mone goré de ken, lorair mazé de ficcá gonimotor mal zodi aró giya goillé, añí en goijjí, añí en goijjí, tuáñra fúañti aiccílam, en aiccílam, en aiccílam. Aijja añára fissé edún edún manúic ókkol bidecór mazé táki goi, decór bútore táki goi, hoggúa manúic iíne nizor jan di, foran di, decóre incáallah, summa incáallah, Allar uore ummit asé, bórosa asé, biccác asé. Añára azad ói faijjum de yían. Kiyólla? Añára mozlum. Tóile edún manúic ókkol sai táikko de né ki munafek ókkolor dóil. Háilla binná zai aró, añí yó asé, tuáñrar fúañti aiccílam. Añí emotto mitinot giyílam, en hoibá de né ki? Uitará dec loi tuñí soráiya maron né? Soráiya maittá né boi táikko de? Corom haya no lage de añáráttu? Corom haya nái añáráttu? Bidecór mazé fara fara, faijja faijja manúic. Hás gorí añára faijja manúic hoidde, añára faijja manúic. Añár faijja manúic. Uggúa manúic baade, uggúa manúic baade, uggúa fua baade, edún manúic. Hálaké añára faijjá, añára fara ziyán aijjó foijjonto soliyé ma. Sále mase, sále mase añára faijjá manúic. Endilla ficcá táke aró. Córom háya lagon sá, córom háya lagon sá. Ibrot on sá, gairot lagon sá. Allah taala añáráre hefazot gorouk. Allah taala añáráre gairot douk. Allah taala añáráre iman bokcíc gorouk. Allah taala añáráre hedayot douk. Amin summa amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.